hécatombe. Les noyés sont tombés. Les chênes aussi sont tombés par milliers. Après, ce fut le tour des frênes, des ormes et des peupliers. Ils sont couchés, les hauts feuillages, où reposaient leur vol altier, où balançaient leur clair plumage, la tourterelle et le ramier. Dans la vapeur du crépuscule, ils sont grandis, les troncs géants. La sève encore en eux circule et coule par des trous béants. C'est un nouveau champ de bataille où les arbres sont les mourants. La terre, avant qu'il ne s'en aille, embrasse ses derniers enfants. Vers les charniers en les voitures, par la forêt saigne à blanc. Et dans l'ornière, leurs ramures trônent comme des bras ballants. Sur leur écorce rude et noire, s'entrelacent encore des cœurs. Et les feuilles de notre histoire se confondaient avec les leurs. Des générations sans nombre, le soir venu d'un dur labeur, s'étaient assises à leur ombre, avaient respiré leur fraîcheur. Ô barbarie, ô barbarie, tu n'avais pas tout massacré. Il nous restait de la patrie, ce sol boisé, ce sol sacré. Mais en vain de sa chevelure, ton fer a dégarni son front. Elle apparaît d'autant plus pure, d'autant plus grande sous l'affront.